Tänapäeva ühiskonnas tundub, et kõigil on alati kuskile jube kiire, et isegi rahulik kõndimine on muutunud nii-öelda luksuseks. Kui tõsi, kiirem samm võib-olla ja isegi sörk on ju tegelikult tervislikud, siis autoga kihutamine ja kiirusületamine võivad olla ju eluohtlikud. Tänases Liikleja saates võtame luubi alla kiirused asulasisestel teedel. Sõidukiiruse ebasobiv valik on üks peamine põhjus, miks liiklusõnnetused juhtuvad. Ja kas teadsite, et ligikaudu 30% surmaga lõppenud õnnetuste üheks peamiseks põhjustajaks on kiirusületamine? Aga nii see on. Kuidas siis vältida seda eluohtlikku kihutamist? Möödunud aastal toimus 1564 inimkannatanuga liiklusõnnetust, milles sai vigastada 1763 ja hukkus 55 inimest. 13 neist olid jalakäijad. Ligikaudu 90% jalakäija õnnetustest toimub asulas. Eks asulates on jalakäijate liiklus ka tihe ja enamik jalakäijatega juhtunud õnnetusi on seotud tee ületamisega. Kas siis reguleerimata ülekäigurajal või ka seal, kus ülekäigurada üldse ei ole, mõnel ristmikul näiteks või juhtub neid tegelikult ka fooriga reguleeritud ülekäiguradadel, aga see põhiline on ikkagi tee ületamine. Ja kui me räägime tee ületamisest, jalakäijast ja sõidukist, siis sõiduki kiirusest oleneb väga palju. Aga miks autojuhid linnas kihutavad? Autojuhid toovad nagu kiiruse ületamise põhjusteks Tallinna puhul näiteks sõitmise liiklusvoolus, et liiklusvool liigubki nii kiiresti. Siis möödasõit on üks selline klassikaline põhjus, mida välja tuuakse. Aga samas ka selline turvaline või hea keskkond. See ka kutsub üles nagu kiiremini sõitma teinekord. Kes on need põhilised kiirusületajad? Kergem on öelda, kes nad ei ole. Ehk siis vähem ületavad lubatud sõidukiirust naisterahvad, siis eakad juhid 75+, siis need juhid, kelle aastane läbisõit on seal kuskil 5000 või vähem kilomeetrit, ehk kes sõidavad vähe. Ja kui Eestimaad vaadata, siis Kirde-Eesti inimesed või Kirde-Eesti juhid. Nii huvitav, kui see ka pole. Kiiruse kasvades aheneb juhi vaateväli, väheneb võimalus reageerida õigeaegselt, pikeneb peatumisteekond ja tagajärjed on õnnetuse korral raskemad. Kui 50 km tunnis linnakiirusel liikunud sõiduk on juba peatunud, jätkavad kiiruse ületajad veel liikumist suure kiirusega. Seal, kus 50 km tunnis sõitnud sõidukijuht on ohtu märgates oma sõiduki pidama saanud, liigub 60 km tunnis sõitnud sõiduk veel 43 km tunnis. Millised kiirused on asulasisestel teedel lubatud? Kõige levinum kiirus on 50. Ja kindlasti on asulas piirkondi, kus on kehtestatud väiksem kiirus, enamasti 30 km tunnis. Ja tavaliselt on ka linnades mõningad nõndanimetatud magistraalid, kus on lubatud kiiremini sõita. Tallinna näitel võib siin tuua Järvevana teed või Laagna tee või osa Paldiski maanteest. Ja seal on siis kiirus kui suur? 70 km tunnis reeglina. Kui palju keskmiselt ka siis asulasisestel teedel kiirust ületatakse? Ma pean silmas siin kilomeetrit tunnis. Kõige levinum kiirus ületamine on ikkagi kuskil kuni +10. Seda näitab meil nende mobiilsete kiiruskaamerite statistika, et väga palju ületamisi ongi, kus sellest lõplikus kiiruseks jääb siin 57, 58, 59, 60. Et see on nagu kõige enam levinud, et pisut nagu siis minnakse normist üle, kiirustatakse. Kas on erinevusi ka näiteks maakondade võrdluses või linnade võrdluses? Kas näiteks Tallinnas kihutatakse rohkem kui Viljandis? Ma arvan, et inimesed on enam-vähem igal pool ühesugused. Lihtsalt Tallinna omapära on see, et meil on see liiklusintensiivsus hästi suur. Siin Harjumaal on ikkagi üle 600 000 elaniku ja pluss veel Eesti puhul võib öelda, et kõik teed toovad Tallinna ja ta on ikkagi majanduskeskus, et ka väga palju muud rahvast käib siin päeval siis asju ajamas ja toimetamas ja tööl. Et siin on kindlasti just tänu sellele, et kiirusületamisi kõige rohkem. Mitte sellepärast, et inimesed oleks nüüd vähem õiguskuulukamad, aga lihtsalt inimeste mass on suur ja liiklus on väga tihe. Aga ehk on mingid kellaajad, millal rohkem kiirust ületatakse, näiteks võib-olla hommikust või õhtused tipptunnid?
Eks ikkagi tipptunnid on jah, hommikul tõdetakse tööle ja õhtul töölt koju. Et siis on vast neid rikkumisi kõige rohkem ja ollakse kärsitud, tahetakse punktist A punkti B kiiremini jõuda ja need on vast kõige jah, tihedama liiklusega ja ka rikkumisi leiab rohkem aset. Palju sõltub ilmastikust, et kui on ikkagi niisugune kehvem ilm, vihm, lumi, siis ületatakse vähem kiirust ja teistpidi võib väita, et ilus päikseline ilm ikkagi jah, siis on rikkumisi rohkem ja ületatakse rohkem kiirust. Ütleme, ilmaastiku ja liiklusrikkumiste vahel on ikkagi otsene seos olemas. Kiiruse kasvades halveneb ka auto juhitavus. Suuremate kiiruste juures on raskem õigeaegselt reageerida ja õnnetust ära hoida. Suurendades kiirust 1% võrra suureneb õnnetusse sattumise tõenäosus juba tervelt 3% võrra. 2 korda suurema kiiruse puhul on pidurdusteekond aga juba circa 4 korda pikem. Mis autojuhiga juhtub, kui kiirus suureneb? Ega juhiga ei juhtu suurt midagi, ainult et mida suurem kiirus, seda väiksem vaateväli, mida suurem kiirus, seda pikema vahemaa läbib autojuhi reageerimise ajal ja mida suurem kiirus, seda pikem on ka peatumisteekond. Kui nüüd see vaatevälja ahenemine linnakiiruste puhul võib-olla ei ole nüüd nii väga suurt muutust siin ehk ei toimu, see kui 50 või 60, aga peatumisteekond pikeneb märkimisväärselt ja aeg, mille jooksul juht reageerib, see vahemaa või see maa läheb pikemaks. Ja kiiruste puhul siis teine asi ka, et mida suurem kiirus, seda raskemad tagajärjed. Ohustatuma sihtrühma jalakäijate hulgas moodustavad lapsed ja eakamad liiklejad. Näiteks möödunud aastal sai liiklusõnnetustes viga või hukkus 84 alaealist jalakäijat, mis oli tervelt 29% kõikidest jalakäijatega juhtunud õnnetustest. Liiklusõnnetuse tagajärgede raskus on otseses seoses kokkupõrkekiirusega. Kokkupõrkekiiruse vähenedes 50 kilomeetrilt tunnis 40 kilomeetrile tunnis väheneb jalakäija hukkumise tõenäosus ligikaudu 2 korda. Lapsed ja täiskasvanud näevad liiklust erinevalt. Võib isegi öelda, et erineva nurga alt. Laulja Birgit Sarrap ja tema poeg Simeon näitavad, kuidas ohutult teed ületada. Proovime siit siis üle tee minna. Okei. Sina ütle, millal võib. Kas nüüd võib? Nüüd võib. Okei. Lähme. Birgit ja Simeon, te olite väga tublid teeületajad, aga mis olid võib-olla selle ristmiku, selle ülekäiguraja iseärasused? No tegelikult ta võib ju tunduda, et ta on üsna selline väikene või tõesti lühikene ülekäigurada, aga võib-olla iseärasused siis tõesti nimetaks välja erinevad takistused, et siin on mõlemal pool teed on väga palju puid, poste, prügikaste, pluss veel parkivaid autosid, et kui ma võib-olla võtan just nagu autojuhi seisukohalt, siis tõesti neid pimedaid nurki või seda, et sa lihtsalt üldse näeksid ülekäiguraja ületavat inimest, oli ikkagi väga-väga palju neid. Tõsi küll, autoroolist teid kahte näha oli ikkagi üsna keeruline ja tegelikult Simeon, kes on natukene grammi võrra lühem meist täiskasvanutest, ega temale jäi see prügikast ja need autod jäid täpselt ette, ega tema ju lähenevat sõidukit ei näinudki. Õnneks vähemalt Simeoni koha pealt võib seda öelda, et tõesti ma arvan vähemalt enamik lapsed, kellele lapsevanemad teevad selgeks, et sa pead tõesti mitu korda veenduma ennem, et sa saad üle minna, siis tõesti seda ta iga kord tegelikult tegi. Et ta ei läinud niimoodi uljalt kohe vaatama, vaid ta tõesti ikka vaatas pikalt niimoodi, et ikkagi kõik need autojuhid teda märkasid, et see nagu lootus on, et lapsed lihtsalt on nagu ikka kohe ei torma ehk tee peale. Seda on tore rõõm kuulda, aga see on ju siis tänu MLS-ile, ma kujutan ette, on ju. Kuidas teil kodune õpetus välja on näinud? Ilmselt ikka küll, võib-olla mitte ainult tänu MLS-ile, ma usun, et ikkagi tänu koolile ka. Et seda ma mäletan küll, et esimeses klassis väga palju sellest ikkagi ka räägiti ja igasuguseid ülesandeid ka lahendati. Oli sellest kasu?
Jaa. Ma usun küll, et sa mäletad ikka siiamaani ikka koolis ikka ka ja tõesti esimeses, teises klassis sellest väga palju räägitakse. Aga tõesti meie samamoodi esimeses klassis, esimese klassi poole pealt siis hakkasime harjutama seda, et ta tõesti täiesti üksinda tuli koolist koju. Esimesed korrad mina küll ei jõudnud kaasas käia, aga mul abikaasa ikka käis temaga kaasas niimoodi, et esimesel korral lihtsalt koos sõitsid 2 erineva bussiga veel, peab meil koju sõitsma ja Vabaduse väljakul teed ületama, mis on selline päris suur ristmik. Issi jälitas poega. Ja siis lõpuks ta ikkagi 3. korral ka lihtsalt jälitas teda. Ja niimoodi, et tegelikult Simeon teadis, et Issi kuskil on, aga teda ta ei näinud. Et ma mäletan, kui ta koju jõudis, siis ta oli, et ma ei näinud, kus kohas sa olid. Aga sa läksid ikkagi üksinda või nägid teda või? Ei, ma nägin teda viimasel, kui ma läksin sinna. Korra nägid, jah? Ja korra nägin. Mis on siis võib-olla põhiline, mida siis öelda oma lastele edasi, et oleks ohutu ikkagi see kodutee? Ma usun, et see sama spikker, mis tegelikult päris paljudes ristmikutes juba on kirjutatud, peatu, vaata, veendu, et tegelikult see ongi see sama õpetus, mida ikkagi lapsele öelda, et see kindlasti peatuma ja ei ole vaja tormata täpselt, et eks seda tegelikult mitte ainult lastele, vaid ilmselt tuleks ikka täiskasvanutele ka meelde tuletada. Ei ole vaja ülekäigurajalt üle joosta, vaid tegelikult rahulikult võtta aega ja ka loodan, et ka autojuhid siis ikkagi võtavad selle aja. Ja. Milline näeb välja üks korrektne teeületus? Korrektne teeületus jalakäija seisukohast on ikkagi aeg on varutud, tehakse korralik peatus, vaadatakse, kas mõlemalt poolt sõidukeid läheneb, tehakse endale kindlaks, luuakse silmside autojuhiga, kas ta on märganud sind, et sa ootad teeületust ja ilmselgelt kindlasti teele ei astuta ennem, kui kas autod on juba peatunud. Lapse mõistes on see väga oluline, et autod oleksid peatunud. Täiskasvanu, kellel rohkem juba liikluses kogemust, tema jaoks on, kui ta tunnetab juba, et autod hakkavad seisma jääma, eks ole. Aga lapse puhul, mida on lapsele tarvis õpetada, et autod peavad olema seisma jäänud ja teed ületatakse sellise tavapärase kiirusega, ei joostes, ei hüpates, selline reibas kõnd. Aegade jooksul on küll neid autojuhte olnud, kes on kiitunud, et nendega õnnetusi ei juhtu ja mis see väike kiirus ületamine ikka teeb. No teeb ikka küll. Kuid endast ei hooli, siis mõelge vähemalt teiste peale. Autojuhti kaitseb ju tugev metallist kest. Jalakäijal, jalgratturil ja ka teistel kergliikuri juhtidel seda metallist kaitset ju ei ole. Kui palju juhtub asulasisestel teedel kiiruse ületamise tõttu õnnetusi näiteks jalakäijate, jalgratturite või siis elektritõukerataste juhtidega? No kahjuks jah, enamik liiklusõnnetusi jalakäijatega, ka jalgratturitega just asulas aset leiabki. Ja sellepärast on see linna kiirus ja sellest normidest kinnipidamine ka just linnaruumis oluline. Et see sama enam levinud kiiruse ületamine, mis jääb sinna kuskil 60 kanti, pluss miinus natukene, see ongi linnaruumis just ohtlik, et kui sõidetakse näiteks 50-ga, on pidurdusteekord palju lühem kui 60 kilomeetri tunnis juures. Ja ka tagajärjed jalakäijale või jalgratturile on märgatavalt suuremad ja raskemad. Kuidas mõjutab kiirus kokkupõrke tulemust? Kiirus on üks peamine faktor, et kui rasked on tagajärjed. Et väiksema kiiruse juures esiteks auto võib saada pidama, teiseks on see löök jalakäijale väiksem. Juba seal kuskil 50 ja natuke peale kiiruse juures jalakäija tihtipeale paiskub lendu ja nii-öelda asfaldile maandudes on need tagajärjed võivad olla väga rasked. Et mida väiksem kiirus, seda kergemad tagajärjed ja kergemad vigastused. Siin on masside erinevus, ütlebki kõik, et keskmine jalakäija kaalub siin võib-olla 7-80 kilo ja auto ikkagi 1,5 tonni. Mida tehakse, et meie liikluspilt oleks ohutum? Millised on kampaaniad? No, meil on hästi tore kampaania 5.–6. klassides üldhariduskoolidega, mis toimub juba pikki aastaid, kus koolinoored ise selgitavad välja enda kooli ümbruses tavapäraselt kõige tihedamad liiklusasukohad, kus kõige rohkem teed ületatakse. On nad siis, võib ka olema näiteks raudtee ülekäik,
mingisugune tihedam ristmik, kus ei ole ülekäigurada, aga enamasti ikkagi ülekäiguradade ette markeeritakse sõnum peatu, vaata, veendu. Ehk siis jalakäijale, ratturile sõnum, tee korraks paus, vaata, kas sind on märgatud ja veendu siis tähendab seda, et jah, et autojuhid annavad sulle ka teed, et sellist uisapäisa teel astumist ei oleks. Räägime sellisest kampaaniast nagu 49 kilomeetrit tunnis. Millega tegemist on? Kui te linnapildis näete 49 kiiruspiirangu märki, siis see ongi kampaania nii-öelda visuaal. Aga mida see siis tähendab? Me teame, et asula sees on hästi palju erinevaid liiklejaid, rohkem kui maanteel näiteks liigeldes, hästi palju jalakäijad, rattureid ja põhiline sõnum mootorsõidukijuhile on see, et piirkiirus ei ole kohustuslik, vaid aeglaselt ongi mõnusam, sul on aega reageerida jalakäijatele, ratturitele, nii et sellist pingevabamat liiklemist linnaruumis. Möödunud aastal tehtud küsitlusuuringu põhjal sõidab linnades ja asulates, kus kergliikluse suure osakaalu tõttu on ka vähene piirkiiruse ületamine ohtlik, lubatust suurema kiirusega tervelt 44% küsitluses osalenud sõidukijuhtidest. Mis vähendaks kiirusületamist autojuhtide poolt? No raske öelda. Selles mõttes, et need uuringud, kus me oleme siis juhtide kiiruskäitumist küsitlenud, viimase mingisuguse 6-5 aasta jooksul näitavad sellist mõne protsendist olukorra paranemist, aga see on nagu väga väike. Aga ega siin nagu ilmselt siis väga palju midagi ka välja ei mõtle, et selgitustöö, järelevalve ja keskkond. Et kui meil on alad, kus kiirus on piiratud, siis see liikluskeskkond võiks ka seda toetada, et seal ei tohiks olla selliseid pikki sirgeid, mis kutsuvad nagu juhti sellest piirangust mitte kinni pidama, et pigem peaks keskkond toetama seda aeglasemat liikumist. Kas või siis ohutussaared näiteks? No ohutussaared, jah, tõstetud pinnaga ülekäigurajad või siis näiteks, kui on meil parema reegliga mingi ristmik elukvartalis, see on tõstetud pinnaga, et sa saad sealt rahulikult sõita mõnusalt. Noh, kihutades sa pead siis nagu kiirendama, pidurdama, mis on nagu ebamugav. Kui palju meil on asulasisestel teedel statsionaarseid kiiruskaameraid ja teisaldatavaid? Et enamik kiiruskaamerast asub väljaspool linnaruumi ehk on siis suurematel maanteedel. Kindlasti Tallinnas on 2 statsionaarset kaamerat, mis hetkel töötavad. Ja lisaks on olemas siis politsei mobiilsed teisaldatavad kaamerad, mida hetkel on 8 tükki kasutuses. Igas prefektuuris 2. Ja võib öelda, et valdav enamiku neist kaamerapiltidest siis toodavadki need mobiilsed kiiruskaamerad. Et kui kokku oli siin tänavu etteseisuga tehtud kuskil 180 000 ülesvõtet, siis ainult 50 000 neist oli statsionaarse kaamera poolt tehtud ja ülejäänud ikkagi mobiilsete poolt tehtud. Mis on nüüd mobiilse kiiruskaamera efekt? Või mõjusus on see, et ta võib olla siis mingil ajahetkel ükskõik kus kohas. Et tihtipeale need statsionaarsed kaamerad on niisuguste igapäevaste liiklejate poolt juba nii-öelda pähe õpitud. Ja siis seal kaamera posti juures korra vähendatakse kiirust ja pärast läheb sõit endise hooga edasi. Aga just need mobiilsed kaamerad on need, mis siis võivad olla igal pool ja suurendavad niisugused subjektiivse vahelejäämise riski. Millised on kiiruskaamerate trahvimäärad ja ehk võiks isegi kõrgem olla? Hetkel on nii-öelda selle ühe trahviühiku määr on siis 5 eurot, mis vastavalt siis selle ületatud kilomeetrile lisandub. Varasemalt oli see 3. Kui ennem oli kõige väiksem hoiatustrahv 9 eurot, siis tänapäeval on ta 15. See nüüd tänavu kevadel see muudatus jõustus. Ja ma arvan, et ta avaldab oma mõju, et me oleme ikkagi täheldanud, et osade teelõikudel on need kiirused pisut vähenenud või ütleme teistpidi, et me ei avasta enam seal nii palju neid kiirusületamisi kui ennem. Eks see ikkagi kuidagi distsiplineerib? Ta ikkagi avaldab mõju, jah. Kuidas politsei veel liiklust rahustab, et meil ei oleks neid kiirusületamisi nii palju? Meil on jah erinevad kampaaniad. Kõige tuntum on vast liiklustalgud, mis siin tavaliselt on kevadeti aset leidnud.
Tänavu kevadel oli veel Covid aktiivne, siis lükkus edasi. Lisaks siis muidugi Ukraina sõda oli ka faktor. Aga nüüd 22. september ta jälle aset leiab, seekord siis sügisel. Liiklustalgut kujutab ühte päeva, kui politsei mõõdab kiirust neis kohtades, kus inimesed on kurtnud, et seal esineb probleeme kiiruse ületamistega. Reguleerimata ülekäigurada ületades sai möödunud aastal vigastada 104 jalakäijat. 5 isikut hukkus. Alaealisi jalakäijaid, kes mullu liiklusõnnetustes kannatada said, oli 84. Need on hirmutavad numbrid ja ma usun, et te nõustute minuga, kui ma ütlen, et me suudame seda olukorda parandada. Järgnevalt mõned nõuanded kiiruse järgimiseks. Jälgi regulaarselt oma spidomeetri näitu, eriti asulasse sisenedes. Teadvusta, mis paneb sind kiirust ületama. On see liiklusvoog, närvilisus, harjumus? Piirkiirus ei ole kohustuslik. Kohalda oma kiirust vastavalt ilmastiku ja teeoludele. Varu sihtpunkti jõudmiseks aega, eriti kui tead, et liikluskoormus on tavapärasest suurem. Ole liikluses kohal ning tegele 100% ainult sõiduki juhtimisega. Hoia piisavat pikivahet, see võimaldab sujuvamalt ja säästlikumalt sõita. Ja sõbrad, kõik algab ikkagi meist endist. Olgem siis eeskujuks oma lähedastele ja ka teistele kaasaliiklejatele. Ärme kihuta ja ärme unustage seda, et lapsed näevad liikluspilti hoopis teise nurga alt kui meie täiskasvanud ja meie kohus on ka nende ohutust tagada. Turvalist liiklemist, kõike kaunist. Tšau!